Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хьажал, махкахой. ХӀара цӀа ду-кх Зелим чохь Ӏийна. Вай Зелим вуй, и чохь Ӏийна цӀа ду хӀара. ХӀара цуьнан дакъа ду, тхо хӀара чохь ду. ХӀокхуьнга хьажал, тӀех ца довла. ХӀокхеран, цуьнан цӀийнан нахе хатта а хаьттина, мегар дарий аьлла чу дахка. Иштта цаьрга пурба даьккхина, хьовса догӀуш ду. Зелим чоьнаш. А? Цо когаш беттина. Цо къахьегна. Цо, ХӀокху декъа тӀехь вина хӀара къонах стаг вуй, хӀара Зелим хӀокху декъа тӀехь вина хуьлу и, кхузахь кхиъна и. Вай хьалха хуьлуш долу цӀено, тохаллера цӀено ду хӀара дисина.